Kulungan ng bagsakang 7 persona makalis na arestarong kang otoridad huli sa illegal na optical mission Sabado nin aga sa Lagunoy, Camarines Sur. Pigbistan sa mga naarestong sospek na 67 anyos na babaeng optometrist na residente kang Barangay Vastra, Quezon City. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Adrian Lirag, ang Police Community Relations Officer kan Lagunoy Municipal Police Station, naaresto ang mga sospek sa entrapment operation sa Barangay San Rafael Parehong, Banwaan. Makalis na magpaabot nin sumbong ang personay kang Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated Camarines Sur Chapter. Dapit sa kawaran subot nin permit kan mga sospek. Nakumpiskar sa mga akusado ang mga salming, ophthalmoscope, at siniba pang kagamitan na pigagamit sa eye check-up. Sa nilang sabi, hindi lang nila dito, nag-ikot-ikot na sila bago pa makarating dito sa ating mga kalapit na munisipyo. So, naging gawain na siguro nila ito at nagkataon lang na medyo mahigpit ang ating association ng optometrists, Integrated Philippine Association of Optometrists dito sa Camarines Sur. Dugang pa kan otoridad. Ikinabigla man kang opisyales sa sinkan mga residente sa nasambit na barangay ang nangyaring pag-aresto. Huri na kan maisihan na mayong permit ang grupo. Natin kung yun ba ay may kaukulang permit. Una na dito, kailangan may permit from national or local health official. So, andyan po ang ating MSO, Municipal Health Officer, dapat may permit. At isa pa, may permit sa Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated o itong IPAO. Kailangan may permit sila. Naatubang sa kasong pagbalgar sa Section 32 ka Republic Act 8050 o Revised Optometry Law ang mga sospek. 48,000 pesos man ang pigrekomendang piyansa para sa temporaryo nindag libertad. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Lagunoy Municipal Police Station ang mga sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.